Öncelikle herkese merhaba. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün de sizlere güzel oyuncular Erkan ve Yağmur Öztürk'ten yeni fotolar sunacağız. Yazgı dizisiyle bir araya gelen partnerler özel hayatta sevgili çiftlerden güzel görüntüleri, romantik paylaşımları sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.